Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Berita keterubah, Masjid Al-Kadim ba Puak Mengeri Sibu, siti ari masjid pemadu tuai di nengeri tu diatu udah ulih dikena sepengudah tembu diaduka baru. Pengerami bejadika muka baru masjid 160 taun nya ke digaga ba taun 1961 dikemujurka Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena hari Satu tu tadi. Ba jaku iya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah Masjid Al-Kadim nyadi ke kelai pengarap Islam. Udah lama bisi ba negeri tu lebih agi di Sibu ke nyadi palan pengerembai pengarap Islam dulu menya. Dan Alhamdulillah saya rasa masjid ini adalah pusat dakwah yang mula dulu kalau tahun 18 lebih waktu Brooke mari udah ada jalan dakwah dan sekitar kawasan di kawasan Sibu Dolok lah yang masuk Mukah, Rajang sampailah tempat-tempat yang jauh. Inilah dakwah telah dijalan berpusat daripada masjid ini. Jadi kita memelihara lah masjid kita dan insyaAllah saya rasa dengan adanya masjid-masjid baru yang kita bina di bahagian Sibu, ia akan dapat mempamerkan budaya kita dan juga cara orang Islam mentadbir dan menguruskan negeri. Premier Sarawak mega ngena awaknya ngenatai ke jaku pengaga ati ngagai Kaban Kunsil Negeri Adun Nangka, Datuk Annuar Rapaee, Komiti Masjid Al-Kadim enggau Peranak Sibu ke udah ngayan ke pengeransing nyaga serta ngintu masjid ti mayuh ngembuan sejarahnya. Kelimpah harinya ia mega mantai ke penemu diri pengawa ngaga masjid tau digaga nitih ke tukuh rumah raban bangsa bukai ba genturung pendiau raban ukai Islam. Aku ia nengah konsepnya raban ukai Islam di negeri tu dekat nemu nama bagi pengarap Islam. Satu lagi sebelum saya duduk ialah saya dah bincang dengan Doktor Anwar. Mungkin kawasan-kawasan baru di mana ada masyarakat bukan Islam di tempat di situ, kita boleh juga membina masjid yang memberi seni bina masyarakat yang lain. Nah, maksud saya macam saya buat di Piasau dan juga Tun Taib buat di Ong Tan Soi. Reka bentuknya ada reka bentuk Cina sikit kalau kita ada masyarakat berbilang kaum. Jadi apabila nya ada seni bina demikian, termasuk macam masjid di negeri Cina, jadi mungkin kita dapat menjalankan dakwah kita kefahaman mengenai dengan ajaran Islam. Kelimpah harinya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari mengamadah ke pengelikun enggau pengelantang penghidup ke di Kembuan Sarawak nentu ke Perintah Sarawak mujur ngagak mayuh agi rumah sembiang nyeng kaum enggi raban pengarap bukai. Alhamdulillah kena negeri kita aman dan masyarakat kita Islam banyak rumah Allah, banyak berdoa. Apabila kita banyak berdoa, tentu sekali Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan dan memberi kita bantuan. Dan ini bukan saja untuk kita masyarakat Islam, oleh sebab negeri kita negeri majmuk dan kita memberi keadilan kepada masyarakat yang lain. Tetapi kepada orang Islam, bagi kita orang Islam sudah tentu kita jalankan dakwah ini, iaitu dakwah bilhal, di mana mereka melihat bagaimana pemimpin Islam mengurus dan mentadbir negeri kita secara aman dan adil. Saya berpegang kepada apa yang dipesan apabila Rasulullah kita membentuk kerajaan di Madinah, iaitu Madinah Charter, Piagam Madinah, yang memberi keadilan kepada semua penganut di bawah pemerintahan Islam. Bab perkara bukai, Premier Sarawak madah ke Perintah Sarawak benung ngelangkar pelian dikena mutar ke penusa Abu Bah di Sibu dengan pengawal ngagak entali air. Saya nak bangun semula Sibu ini kerana Sibu adalah banyak gila tekong air. Jadi kita nak mula terusan air supaya banjir dapat kita buat, dapat kita uruskan dengan baik. Dan sekarang dalam kajian. Dan adalah nya nak mula cara baru, jadi saya fikir sik kena cara baru ya. Kena air kita pun datang dari darat. Kalau nya ngatur raja di Rajang dengan Igan nok darat sik diatur, masih juga banjir. Sebab ya kita ada pendekatan baru. InsyaAllah ambilkan masa dan kita akan membangun semula Sibu, termasuklah Kampung Datuk yang akan kita bawa sampai ke kawasan-kawasan kita. Jadi Ba pengerami nya mega Premier Sarawak bisi nyuaka chek RM30,000 pemeri ari Perintah Sarawak ngagai Chairman Komiti Palan Raban Iban Islam Rumah Jalak, Mahli Bahri Jaafar enggau Chairman Komiti Surau Al-Falah, Selangau, Awang Taha Awang Inu ti mega bela RM30,000. Dulu ari nya bejaku pengelalu iya, Datuk Anwar madahka pengawa ngaduka baru Masjid Al-Khadim bekenaka timpuh ti lama ketegal penanggul teknikal kelimpah betapi enggau pandemik Covid-19. Taja pia ku iya, pengawa nya mujur digaga bepun ari pengeransing Komiti Masjid, Raban Bansa Islam di Sibu sereta sukung enggau lalau Premier Sarawak empu enggau bini. Pemuliharaan masjid ini memakan masa yang sedikit panjang disebabkan proses teknikalnya agak susah dan juga kita dilanda oleh pandemik. Tetapi dengan berkat usaha jawatankuasa dan juga masyarakat Islam di Sibu dan juga atas nasihat Yang Amat Berhormat Premier dan isteri, maka akhirnya pada malam ini kita dapat mengembalikan suatu nostalgia yang begitu besar bagi masyarakat Islam di Bandar Sibu ini. Umum mengetahui bahawa usia masjid ini lebih 160 tahun. Pada hakikatnya tidak ada seorang pun mengetahui bilakah sebenarnya masjid ini dibina. Mungkin lebih daripada tersebut. Iya ke mega Chairman Opis Pengintu Pengelantang Islam Sibu Lakis bela beterima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah meri gazet ngagai masjid nya nyadi Pesaka Sarawak. Jaku ke sebaka mega diberi iya ngagai Perintah Sarawak ke udah ngungkupka pemeri dikena ngintu Masjid Al-Khadim. Saya amat bersyukur pada malam ini kerana telah dapat diberi suatu kekuatan untuk memastikan bahawa masjid ini dapat kita pelihara dan dipertahankan. Saya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan negeri kerana telah menggazetkan masjid ini sebagai suatu khazanah heritage bagi negeri Sarawak. Tidak banyak tempat-tempat di negeri Sarawak ini yang mempunyai prestij yang dapat digazetkan sebagai suatu heritage. Saya bagi masyarakat Islam, mewakili masyarakat Islam di Sibu, mengucapkan ribuan terima kasih atas usaha ini. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih atas sumbangan daripada kerajaan negeri untuk memeliharakan masjid ini. Berita nangkan ketu di Limbang. Pengawa nyadi pengajar nyadi ke pelasar ke besar reti ngagai pengawa nempa pemujur menua tu dudi hari ila. Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Dato Doktor Abdul Rahman Ismail madah ubah dudi hari ila deka mai macham bengkah penanggul enggau penguji ti enda ulih diseliahka. Kita mesti melahirkan anak-anak ke arah itulah, ke arah itu. Sebab kalau tidak, kita tidak dapat menjadi warga skilled workers yang akan diwujudkan sekiranya banyak perindustrian-industri didatangkan ke negeri Sarawak ini. Bukan saja Singapura melabur di Sarawak, Korea, Japan, Australia dalam sektor yang terkini termasuk industri hidrogen. Di Premier kita selalu bercakap ya, industri hidrogen sekarang ni karbon kredit dan sebagainya lah. Yang madah ke perkara nya, maya pengerami Anugerah Servis Nyulut APC 2021, Opis Pelajar Pelilih Limbang ke diatur ba Dewan Kampung Bunga Raya di Limbang, empai lama tu tadi. Iya ke mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Bukit Kota, madah ke Perintah Sarawak semampai majak ke pengeransing ngemansang ke perengka guna sekula ketegal ngira tikas pelajar nembiak ba negeri tu. Tu ku iya nyengkaum agih belanja 150 juta ringgit udah diungkup ke dikena ngadu pemansang sekula enggau pelajar ba Pelilih Limbang enggau Lawas kelimpah belanja bukai ari projek transformasyen menua pesisir RTP. Banyak juga Limbang dapat untuk naik taraf, baik pulih dan bina baru sebahagian daripada prasarana, dan yang mungkin impak yang nampak nanti adalah penubuhan pusat tingkatan 6 yang sekarang tengah dibuat, bahagian penting iaitu asrama asrama laki-laki dan asrama perempuan. Ba pengerami nya, 90 iku pengajar Opis Pelajar Pelilih Limbang, Sekolah Secondary ngau Primary serta bala staf sekolah ke bukai nerima APC ti disuak ke Dato Dr. Abdul Rahman. Agi nampung isi berita. Mensia mayuh ba sitak Kunsil Negeri DUN Samariang taun tu bela ngayanka pengaga diri udah ke bela nerima pemeri dagin beserimbai enggau Hari Raya Aidiladha. Sapit Menteri ba Opis Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali bisi datai bejadika program nya ke diatur ba Palan Servis DUN Samariang di Kuching kena hari 1 tu tadi. Maya nya iya madah, baka rayat menua bukai, taun tu rayat dia bela ngintu hari besai nya udah 2 taun betapi enggau pandemik COVID-19. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia izinnya hari itu kita dapat bersama-sama secara fizikal di dalam program Korban Perdana M7 Samariang lah, Perdana lah ha, di M7 Samariang. Lama 2 tahun dah kita sedang bermula acara majlis berkorban ini. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah maka tahun tu dapat kita mengadakan majlis tu secara beramai-ramai, rindu hati kita berkumpul. Kelimpah ari nya, iya ke mega ADUN Samariang terang madah Perintah Sarawak semampai chakah meri sukung ngagai rakyat enda ngira bansa atau ke jalai pengarap. Saya nak memberitahu bahawa kerajaan kita negeri Sarawak ini merupakan satu kerajaan yang begitu adil yang meletakkan perjuangan perpaduan seluruh kaum sebagai satu agenda utama kita. Ya, dalam parti negeri Sarawak, kerajaan kita tidak pernah melupakan isu-isu keagamaan. Masjid kita pula kita beri bantuan. Begitu juga dengan agama lain, kita bantu. Ditubuhkan Unifor, unit untuk agama-agama lain supaya kita dapat membantu juga institusi agama lain. Dan ini menunjukkan keadilan kepimpinan kita di negeri Sarawak. Ke serak tu ngalih ngagai ripot COVID-19 di Sarawak. Negeri itu ngerikod 326 kes positif COVID-19 baru bak minggu epid 27 ianya hari 3 nyentuk 9 Julai itu tadi. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media hari 1 tu tadi madah ngau nya semua penyampau kes sebab negeri tu manggai ngagai 308,332 kes. Penyampau kes barunya nyengkaum 318 kes kategori klinikal 1 ngau 2, 8 kes kategori klinikal 3, 4 ngau 5. Tajak pihak penyampau kes di Padah kurang dibanding ngau 335 kes ti dirikod ke bak minggu sebedau tu. Kes baru bak minggu epid 27 tu diripot kenyadi bak 24 pelilih menua bakal diayan ketuk. Kelimpah ari nya, JPBN Sarawak mengamanah ke bisik tiga kes pemati nyadi ianya dua itik di Sitak Sibu enggau siti kes di Sitak Miri. Naka tu dulu edisi ngalih hari boleh ngaku Sima Tawil. Berita kasih lagi tahu di dengan semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, #BerkongsiPenerangKeAmat. Selamat ngalih hari.